Vous ronflez la nuit? Voici les 3 causes les plus fréquentes. Première cause. Dormir sur le dos bloque vos voies respiratoires. Deuxième cause. Le surpoids augmente la pression sur la gorge. Troisième cause. Les allergies bouchent le nez. Découvrez nos solutions simples pour arrêter de ronfler. Le lien est dans la bio.